Malɛ, malɛ wec gua̱a̱r, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kɛ diaal a Pangak kɛn Bentiu. Kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ Dhɔr Jɛ-kɛny. Ci lɔc lɛ kɛ gɛ ciaŋ mɛ cä wä bä gaat kä bä lar malɛ. Gua̱n diaal lä kɔn cin. Kä mɛ bɛ ŋa̱l lɔ̱ŋ gaat kä mɛ tɔt. Tëëkɛ cuɔt biɛl ŋuan dee cɛ nɛn kɛ nɛn mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ti wanaŋ kä wi̱c ɛnan cual Mayɔm. Jɛn biɛ ku nöŋ riɛt. Ɛn i̱ ciaŋ la rɔ ɛn mama mual diaal kɛ cä wä tämɛ dee kɛ di̱t ci kɔn jɛ kɔn Nuɛri. Nɛ mɛ go̱r wä dee kɔn ku kɛc kɛ kɛl kɔn diaal. Ɣöö ba wëë wi̱cɔ ɛn kumɛ South Sudan. Bɛ wä nyieny kɛ ji̱ wecɔ bɛ kɔ tim ni kɛn diaal bɛ nyɔk rɛt wi̱c in tɔ̱diɛn. Nɛ mɔ gaat kä kɛ thok thil bi kɔn lo̱k thi̱n. Mi ci kɔn wä kɛn ni jɛ, ala do̱r mi cɔal i̱ Nuäärä banɛ ben kɛɛl kɔn diaal. Mi ci kɔn wä ben kɛɛl kɔn diaal. Ɛ ba wee wi̱c ɔni ba pal ɣöö bɛ nyieny kɛ kä, bä wi̱c ɔ ba pal ɣöö bɛ nyieny kɛ kä, thil bi kɔn lo̱k thi̱n gaat kä lan nɛ mi kɛ thuɔ̱k. Mi nhɔk kɔn ɛ pi̱c ɛ kɔn ram kɛl. Kä ci riɛk ɛmɛ cɛ kɔn jek, lanɛ kɛ lɔc kɛl kɛnɛ car kɛl. Jɛn ma thiec dee ben kam gaat kä diaal mi cɛn ɛn ci lɔcdi jath run ma mal diaal nuɔth cɛl mi dhal Kuɔth Nhial. Bɛ cär kɛ metdan ɛ cikɛ jiɛɛn mëë ci kɛn wä bä kɛn kä Nathɛr. Cu Kuoth röm kɛ Kuoth jak wä ba. Ɛ mɛni jiɛɛn ɛ jiɛɛn kä ma te wä kɛn kä Mayɔm bä bikɛ röm kɛ Kuoth cak. Ɛn tëë nyaatdä kɛl mi tɔt mi cä ruacdɛ cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Cä lɔcdä ja̱ tɛth kɛ riɛtdɛ. Kuɔ̱c cɛ wä kɛ ni tëë a juak tëë a bi bɛnɛ. Kumɛ ni mi wa naŋ gua̱a̱r luɔ̱k. Bɛ wä lar ɣöö Nuäär metdan i̱ cikɛ näŋ ɛn. Näk kɛ nɛɛkiɛn. Bä ben gaatkä. I̱ yɔt cɛ cɛn jɛ guɛc mi tëë ram mi kuŋä support cɛn jɛ lɛn. Cɛ kua̱cän bɛ wä lat ɣöö metdan ɣöö kɛnɛ iti metdan cikɛ näŋ ɛn näk kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ thuɔ̱k mi kɔn wä kɔn kä thuɔ̱k nɛmɛ bä ben cärä kɛ gua̱a̱dɛ. Ko̱ duɔ̱ɔ̱r raan la car ɣöö nɛmɛ ŋa̱c ji̱ tukdɛ kä jɛn bä guutdi. Dee kɛn di̱t biɛ kulɔ jek rɛy do̱rɛ bä thuɔ̱k di nɛmɛnɛ. Ɛ mac ci mi go̱o̱r dee ka̱m ni jɛ kɔn diaal. Kɛ te ci kɔn bi ni ɣöö bi di̱t ni kuääri. Kä bi ni ɣöö bɛl kɔn rɔ̱dan kɔn kä rɔ̱dan. Kä bi di̱t ni ɣöö yio̱w, yio̱w calɛ kɛ luɔt di̱t ni do̱r. Mi cual do̱r gaat kä jɛn di̱t jɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ. Ji̱n ɛ ɣöö nak ji̱ kɛ ciöt do̱r mi cual Nuäär kiɛ nak ji̱ kɛ ciöt ram mi cual ram ram. Ɛ kɛl mi gua̱a̱r lɔ̱ŋ kä Kuɔth. Kɛl mi gua̱a̱r lɔ̱ŋ jakä lɔc Kuɔth jakä tɛth kɛ ji̱ nak ji̱ kɛ ciöt do̱r. Dee ma thiec ɛmɛ ka̱m gaat kä diaal kä ni dee gɔw la lɔcda tɛth kɛ kɛ wär kɛnɛ cieŋ dɛr. Ɛ dee dee mɛn bɔr. Kä dee dee bɔr cɛ nhɔk ni ɣöö riɛk ɛ di̱t ɛmɛ mɛ te nhiamda mɛn ni mɛn ni gua̱a̱r ɔ kɛnɛ man ni kɔ kɛ mɛn kɔ kɛnɛ gaat kɔ. Ba kɔ thuk ɛ duɔ̱p guic ran ɛ dee thuk ɛ jɛ. Jɛn i̱ ca lar gaat kä ni ɣöö guic la ja̱ lɛl ŋu la ja̱ rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Cia mi gua̱a̱ cia la lɔ̱ŋ yɛn gaat Nuääri. Ma ruacdun ɛ cia käp kɛn la gaat kä ɣöö bia lät kɛɛl guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Duɔl a tuɔk a gaat kä kä tëëk gua̱a̱ bä wä guut thi̱n. Thil mi ci guut kä Kuɔth Nhial. Dee ruac ɛmɔ dee lat gaat kä diaal kä Bentiu, dee lat gaat kä diaal kä Pangak, dee lat gaat kä diaal kä Lɔw Nuäär. Ni ɣöö ci ji̱ bänä dee kɛ di̱t tin nhiamdan ɔ, duŋni ɣöö gua̱a̱th tin Kuɔth Nhial mi bɛ jiɛn nhiamdan kɛ jɛ. Ɛ banɛ tok dɔl kɔn i̱ cual i̱ Nuäärä. Ɛ bi lɔcdan ɛ bɛ la tɛth. Ma thiec dee mɛ rɛw dee dee wä kä nyit i̱ Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yɛn nyit Nuäärä diaal tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ i̱ jɛ. Kɛ lat diaal kɔn nɔ ciɛ marä kɔn manä dapä. Bi Kuäärä Yecu cuɔl kɔn la ciaŋ cuŋni nɛ kɔn pɛn nɛ kɔn diaal lät kɔn thi̱n. Kä ci kɔn nhɔk opinion wä kɔn banɛ ŋu lɛl i̱ kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat kɔn. Nɛ mɔ kɛl mi gɔm mi lɔcda jakä tɛth ɛn mama mual diaal. Dee lat bä te kɔn riɛŋ bi di̱t mi te nhiamdan kɛ ini ciaŋ go̱r kɔn wä bi kɔn ciɛ man kɔn bi kɔn mɔ ikuɛn mi cam kɛnɛ. Yɛ raa la bek kä la video bä wä can tɛn kɔn ban mi duec ciɛ man rɛ jɛn dhok mɔni kä dɔ̱r. Ɛ jɛn dhok mɔni kä dɔ̱r. Ram kɛl cɛ bi lat ɣöö Nuääri bakɛ rol gua̱a̱th kɛl bɛ kɛ luäŋ cɛl. Banɛ kɛ luäŋ kɔn diaal. Mɛ tɔt te ji̱ mɔni mɛ tɔt te ma mual diaal canɛ kɛ mat banɛ kɛ cop kɛl. Kɛl mi gɔaa lo̱ŋ mi la lɔcda tɛth. Ce̱t ɛmɛ can te dan nyɔk ɛ mat kɛ ci kɔn ɛn ɣöö ci gaat kɔn cikɛ tekɛ mi ci kɛn ɛ jɛ kuan. Ca ben duac ni ma rɛy wec baaŋ ɛ jɛn dec ɛmɛ. Guäl ni gaat kɔn. Kɛl mi nhɔakä lo̱ŋ mi la tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ män Nuäärɛ. Mi rɛw dee tiɛ gatdan tɔɔt diaal kä Egypt thɔŋ mɛnɛ. Jɛn i̱ cu jɛ lɔ̱ŋ. Ala nyaadɛ tëëkɛ dual. Cɛ ŋä jiɔ mama mual diaal dee yɛn muɔc kɛ ŋa̱ni dee yɛn a guil. Guil na gatdan. Kɛ ca wä gat pay kuɛɛn kiɛ pay cikɛ dap ram mi la jɛ wa guil a man. Canɛ gatdan canɛ guil. Mi ji̱ ram mɔ tɛn jiäk kɛnɛ tɛn can kä mat kɛl canɛ jɛ gatdan kä Egypt canɛ ciek guil kɛ ciek dɛ pay dap. Kä ram mi ŋäc kɔn bä la cäŋ a te thilɛ tet. Te dee ji̱n te dee ɣän. Kɛ cɛ ben kä kɔn kɔn man mɛ cɛ nɛn cäŋ a live video cɛ jiök gat bä wä. Bä lar mɛ Nuɛri kɛ mɛ Nuɛri kɛ mɛ te gɔw Australia. Kä Africa kɛɛliw tɛl lɔcni a lat mi gɔaa mɛ cɛ ka̱n nhɔk wä bi kɛn lat. Dee message ma dee kam kɔn kɔn di cual mɛ Nuɛri diaal lɛn lat cɛ kɛ lat mɔni. A message mɛ dɔ̱diɛn dee wä kɛ nɛ di cual mɛ cieŋ waŋ. Waŋ community. Ci la dee tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nyit cieŋ waŋ kä Mɛrkɛm. Nya ga̱ny ni nya tɔ̱rɛ a kuäär mal a puɔth ji̱ nyam a gɔaa. Ji̱n cieŋ mi gɔaa. Ci ruëë dhɔran a gɔaa. Mi la kɛt kɛ cɛ wiɛɛdɛ ka bɛ wec waŋ di döl ka bɛ rɔɔdɛ kɛɛl ciɛ kɛ pɛl lual. Cɛ tuŋdɛ ka̱m bɛɛc bi yiëëth bi yiëëth bi yiëëth. Wec waŋ tëë kɛ dhor man waŋ ci gɔaa köör an jɛgɛ köör mi wa jɛgɛ bɛ juac waŋ. Ɛn tɛl lɔcdä lɔŋ ɛmɛn cieŋ waŋ. Koc jɛn cikɛ nyin nɔm mi dee wec. Ɛn ɣöö yɛn bia kä Gambɛl. Ci nyin ŋä ben go̱r cä wä bi nyin wä la tɛl luɔc ba liŋ a Nuääri. Kɛ kɔn cakɛ kuɛn kɛ nyin a gɔw ɛlɔ̱ŋ ciɛ mari ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n Nuäär kä ŋuan. Ciɛ mari mɛn cieŋ waŋ cikɛ mɛn kɛ gɔɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci nɛy kuɛn kɛ nyin i̱ ciɛ läŋ nɛy wa kuɛn i̱ nyin a gɔw ɛlɔ̱ŋ kä nyin i̱ ciɛ läŋ. Mi ci nɛy kuɛn bä nɔ bä kɛ nyin i̱ ciɛ yɔl. Ɛmɛni nyin i̱ ciɛ kuek ɛmɛni nyin i̱ ciɛ cɛk. Ciɛ marɛ kɛ kɔn nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɔn cieŋ waŋ mi cakɛ lɛ jiɛn bä dhɔrɛ bä ci nɛy ben kuɛn kɛ nyin i̱ Gaajaak. Ciɛ kɔn nɛy nyin i̱ ŋuan lɔ̱ŋ kä nyin i̱ kɔn la cual i̱ ciɛ cay. Cakɛ kuɛn thi̱n. Thok duëël mi gua̱a̱ kä ci nɛy rɔ kuɛn nyɛrɛ gɔw thi̱n. Kɔn ca rɔ nyɔk jiɛn ɛmäth ɛnɛnɛ ci ben nɛy ben kä nɛy ti kɔn la cual i̱ ciɛ. Yɔ bia ma mal diaal bia pälikä ci nɛy rɔ nyɔk jiɛn ɛnɛ ci nɛy kuɛn kɛ nyit lɔkä. Ala ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ ci ciek dämaarä mi ci nɛy nööŋ kä lɔw nhɔk nɛy ciek mi cual i̱ nyan tuut dee piny dak ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ duɔl col. Nyam mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ cɛ dhɔra cɛ rialikä. Kɛ kɔn cieŋ waŋ nɛy kuɛn i̱ nyɛr gɔw. Ɛ jɛn kui̱ yɛl ɛ guic ɔ te mɛ cu kɛn kulɛ jiɛn ni kɛn ɛ kiɛn ɛ dee wec. Ɛn ɣöö go̱n ɛn i̱ mɛn i̱ la mɛn cieŋ waŋ. Bikɛ kuɛn ɛ bɛ kɛn ɛ ben kɔk ɛ kɛn bikɛ nöŋ cieŋ man ikɔn. Ɛn dee tɛl luaac mɛ la̱r i̱ lɔ̱ŋ ji̱n kuäär ɛ la kuäär cieŋ waŋ community. Ɛn te kä America. Ɛ Kuoth Nhial te dee puɔth yɛn nyit i̱ cieŋ waŋ diaal. Ku dee raan kɔn Nuɛrɛ. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ma thiecdä mi dɔ̱diɛn dee wä kä nyiee ma da̱ŋ rɛw tia̱a̱ kä Australia ti lɔcda tɛth kɛ kɛl lɔ. Mi tiɛ mi cä wä la dee a guamɛ nɛn ma mual diaal. Ɛ kɛn i̱ cuŋ kɛ man cɔɔdi kɛ man cɔɔdiɛn. Te cieŋ mi cɔal i̱ Nyakumɛ Johnson. Woman of God. Ɛ ciek dämaar. Te mɛrɛ riɛk dhɔl ti thi̱n. Ɛ ciek dämaar. Ɛ kɛn i̱ ŋal ɛ guil ɛlɔ̱ŋ. Mi tiɛ mi cä ji̱ go̱o̱p ɛ la̱t. I̱ yɔ ta̱a̱ mi nhök kä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ti thil ram dee pa̱a̱r kɛ kɛ gɔɔy mɛthɛ. Ɛn cɛ lar kä Baiböl. Ɛn ta̱a̱ nyɛ nyumaar mi cɔal i̱ Mɛri Yic. Jakä Australia la ŋal guili. Ta̱a̱ nyumaar mi cɔal i̱ Nyakumɛ Raŋdit. Jakä Australia la ŋal guili. Ta̱a̱ kɛ nyumaar mi cɔal i̱ Martha Rik la ŋal guili. Ta̱a̱ kɛ nyumaar i̱ Sɛrɛ Nyadɛŋ Kuɛɛr la ŋal guili. Ta̱a̱ kɛ nyumaar i̱ Elizabeth Nyaluak Kuɔn la ŋal ciɛ ma ta̱a̱ kɛ nyumaar gɔɔ lɔ̱ŋ kä Australia. Ti lɔcda tɛth kä lɔ̱ŋ mi cä wä lat i̱ duɔ̱ɔ̱r ci raan ɛ päk thi̱n. Ci kɛn i̱ nyuɔ̱th nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nhök mi di̱i̱t mi ɣäp ɣäp. Ɛn cu nɛy rɔ ban nyɔk ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ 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 kɔn nyiee maar. Ti ci rɔ jiäk ti cual i̱ nyiee Nuɛri. Kɛ bar a liak ɛlɔ̱ŋ ciɛ maar ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ciɛ maar kɔn nyiee Nuɛri kɔn nyiee rɛ gɔw di kɛn yɛn nɛ. Ɛn ɛ a nhök ni kɔn ben ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r mi cual i̱ Nuɛr kä wun Nuɛr kɛ wun gɔw di kɛn yɛn kɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ pan mëë ci gat ni gat duel mëë cɛ ruac. Wec cɛ te wany wany ɛ tämɛ wec ci na dual. Nikɛ puɔ̱ny ruac jɛ cɛl mi cɛ rɛ lat wec cɛ te wany wany cɛ liw. Cikɛ ɣä dual mëë wut ɛmɛ wut ɛ bɛr ɛmɛ wut tɛɛr ɛmɛnɛ mɛ cual i̱ Wulony. Wulony lath ni jɛ cɛ muɔ̱ny nikɛ juec cuŋ ni mɛ cukɛ lath. Cikɛ ɣä dual mëë kuaŋ cuɔr alɛy. Ca ma kui̱ luath dee lar gua̱a̱m ɛ wac cɛ nuäŋ ni jɛ. Nikɛ li̱eŋdɛ. Ɛn ɣöö ci gat muɔ̱l diaal cɛ keny raar pan kä jɛ kɛ cäŋ a bädäk. Cɛ lat ɣöö ɛn bä ben te kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Jiɛn ɛn puɔ̱ndiɛn ɛmɛni ɛn Simon ɛn gɔaa. Gua̱a̱ni lat. Ɛn ci lɔcdä tɛth walɛ ciɛ mari cä kuäärä ni puɔ̱k kɔŋ cä puth. Sura dämädan ɛ 2014. Wanɛ cur rɛy duaar na jäl thi̱n ɛn dec. Ɛn mama mual diaal gat kɔŋ ciɛ mari ci lɔcdä tɛth Kuoth malä ji̱ jiök gua̱a̱ndan ti thi̱n. Dee nyi mari mɛr nyɛ baŋ dee la tɛth luac ɛlɔ̱ŋ. Dee nyɛ duɔth kɔŋ dee la tɛth luac ɛlɔ̱ŋ. Dee cɛrɛ nyɛ ruac ga̱c dee la tɛth luac ɛlɔ̱ŋ. Dee rɔ la tɛth luac ɛn mama mual diaal. Nyi mari mɛr ɛ ka̱t dee la tɛth luac ɛlɔ̱ŋ. Ko kɛn kɔn mɛn tëë ci ji̱ kɛn wä bi wä ja̱r rɛy duaar. Mi tiɛ mi ci gaat Nuɛri ji̱ kɛn dee nɛ jiäk kɛ kɛn. Ɛn dee cɛ lɛ man dee la tɛth luac ɛlɔ̱ŋ ko jɛn gua̱r amɛ jäl kɛn ɛ kɛn. Peter Gat ca wac. Jɛn i̱ wun mi gɔaa. La jälɛ kɛ gaat kɛ kɛn. Ɛmäni gaat maarä kɔ̱kiɛn dee kɛ la tɛth luac ni kɛl kɛɛli. Ciɛ maari cäŋ walɛ mɛni ɛ cäŋ tɛth kä luacdä mi ci kuäär malä jɛ nhɔk rɔ bä tɛth luac bɛ nyuak kɛ Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci la tɛth ɛn mama mual diaal. Jɛn tɛth luac go̱o̱rä bɛ nyuak yɛ kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gatdan tekä wec ɛmɔ mi cuali Ji̱ba duanyɛ jɛ tɛnɛ guäl nɛ jɛ pay ciekdɛ pay dak. Mi ji̱ ram mi tɛth lɔcdu ko̱ di rialu kɛl di Yecu. Ŋu rialu käm ni a dämuɔɔr kä Ijip. Mɔ raa rialu jɛ bek kam tal puɔ̱ndɛ. Bi wä gulɛ. Ko jɛn kɔn a luäŋ nɔ kɔn Nuɛri. Ko raan mi ŋäc kɔn ɛ cɛlɛ buɔ̱m buɔ̱m dee ji̱n buɔ̱m dee ɣän. Mɛ yɛn gaat kä diaal tin ciɛ nhɔk ni wä bi kɔn lät kɛn. Län lat mi cär kɛ lat ɛmɔni. Bi ŋän a lar kä ti nyin ŋuan man män Nuɛr diaal mi kɛ kui̱ döör tɛ bi wä ni jɛn kä ruɔ̱n. Kä ci män Nuɛri cikɛ lät cin lɔ̱ŋ. Ini ciek ɛ tämɛ cɛl cim rial ɛ jɔ̱ɔ̱c ci rɛydɛ. Cia lät nyi̱di ɛ jɛ la̱t i̱ män a lät. Cia la̱t mi di la̱t gaat kä bi kuäär mal i̱ jɛ cuɔl ila ciaŋ cuŋni. Komi tëë mi ri kɔl iŋ lo̱c ci rɛ mɛ cɛ tuɔɔk. I̱ raan bɛ duŋdɛ bɛ ka̱m ramdan in ca ka̱m musulin ɛmɔ bi nyin kɔn bikɛ pɛn tɛtdɛdɛ. Tɛl lat i̱ bikɛ nyaar ɔ bek ɔ ma kuac in wec ci puɔ̱ny ɛ cɛ tekɛ gua̱a̱th cɛ loc kä la bidio ni kɛ tëë kɔn. Ɛ kuäär mal i̱ ji̱ puɔr ɔ bek. Dee nyan Elizabeth Padiet bä dee la tɛl luac ɛlɔ̱ŋ. Komi nhɔk Kuoth ɛ pi̱c ɛn ɣöö kuäär malä. Cɛ nɛy la̱th wi̱i̱ Nuääri gua̱a̱mɛ ni ɣöö bakɛ li̱eth thi̱n kɛ kɛn in tɔ̱tɔ̱ni. Ala ɣöö kɔ la̱t kɛ kɛ. Ɛ dhɔn Nuääri a tekɛ mal lɛ gaatkä. Dhɔn Nuääri bɛ tekɛ mal. Jɛ la nhɔakä gaatkä kɔn ta̱a̱ kɛ yuɔ̱th mal ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛ ɛn ci kɛn ɛ kam nhial lɔ̱ŋ ca̱ŋ nyuɔ̱th nhök mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɛ do̱r mi cɔal ɛ Nuäär. Do̱r mi cɔal i̱ Nyuäär cäŋ i̱ nyuɔ̱th nhök mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi cäŋ da̱ŋ mi lɔ̱ŋ kɛ lat. Tɛl lɔcdä kɛ nyiäkä diaal bä kä Africa. Lat mi di̱i̱t mi ci kɔn ɛ lat. Bi kuäär malä ɛ cuɔl yɛ la ciaŋ cuŋni. Jiɛn ɛn kɔn ɛ cieŋ ɛ kä manä kɔn di̱t raan kɛ päl ma that tän ɛ ciɛ gatdɛ. Kä cieŋ ɛ ci riɛk dhɔaar raan mɛ tuɔɔk cu kɛ lar ɣöö bakɔ lät kɛɛl kɛ man mɛ Nuäär diaal ɛ kui̱ döör bakɔ dhɔri bakɔ thɛt kä duel wal. Ɣän cu lɔc tɛl lɔ̱ŋ yɛn maman diaal te kä Gambɛlɛ kuäär malä puɔth jiɛ bä tam yi̱k ben kä nɛy ba yɛ nyuɔr gua̱kɛn. Bialɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔn lätdɛ kɔn gaatkun ɛ ɣöö nɛmɛ cua bä wanɛ mɛ ben ɛ ben wanɛ mɛ ben wanɛ mɛnɛ. Dee rɛn man di̱t bä dee dɛn maar kɔk kä Pangak. Kɛ lan di̱t i̱ cia la thɔ̱ŋ minɛ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn ji̱ Pangak diaal lɔcdä kɛɛliw kɛ lɔc nyiëëkun diaal. Jak kɛl kɛ yɛ gua̱ndan te yɛn thi̱n kä Pangak. Ŋäcnɛ rɛy yiëë te yɛn thi̱n. Ŋäcnɛ cuc nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Mi tëë riɛŋ mi ci tuɔɔk la ŋa̱c yɛn ɣöö kɔn tiecda te ni jɛn ro̱l ɛmɛni ku ri̱ŋda ja̱a̱n dee wec. Gua̱c cu yɛn thi̱n ci lɔcda tɛth duŋni ɣöö Kuoth Nhial ja̱a̱ thi̱n Kuoth ɛn cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär bi gua̱a̱th ji̱k ben kä Kuoth Nhial mi bi Nuääri bikɛ te di̱t bikɛ mal bi kɛn ji̱k ben jäk. Ɛ ban thok lɔ dɔl ciɛn i̱ dee kɔ̱kiɛn i̱ dɔl tɔ̱k. Banɛ lɔ muɔ̱ŋ ciɛn i̱ dee kɔ̱kiɛn te muɔ̱ŋ. Bi gua̱a̱th ji̱k ben kä Kuoth Nhial kɛ cɛ lat ɣöö tëë gua̱a̱th kɛ ti diaal. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp rɔɔdɛ. Jɛn tɛth lɔc go̱o̱r dee bɛ lat ɛn tɛth lɔcdä kɛ män ciɛ waŋ tin gɔw tin ci rɔ̱diɛn rialikä cikɛ nɛɛkiɛn wä cɔl ni kä Nathɛr ci kɛn jiön wä biakä bia bɛl biakä ben kɔk. Ɛ lan mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ cɛl mi dee pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ gɔɔy dee nya thia̱a̱ŋ dee la tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Dee la tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä dee nyi̱t diaal tin ci nyi̱t nyuɔ̱ɔ̱r kä Gambɛlɛ tin te nya juɔl ni Wulaŋ thi̱n dee la tɛth lɔc mi di̱i̱t bä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cikɛ na nyuɔ̱th nhök mi di̱i̱t. La män ciɛ ma̱a̱ri la ka lar tɛth lɔaac. Ɛn ma mual diaal. La män Nuääri la ka lar tɛth lɔaac. Ɛn ma mual diaal. Kɛ ɣöö Nuääri kɛ nɛy ti gɔw. Ɛ cäŋ nyɛ Nuääri mi ca kuɛn ɛ jur. La ŋäc ɛ jur mɔ jɛn i̱ cɛ kuɛn gua̱a̱m mi gɔaa. Kɛ ɣöö bɛ nyuur jek ɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ja̱l kɛ ni gɔaa. Ni gɔaa tha̱a̱dɛ kɛ kä kɛ kuän mi gɔaa. Tɛth lɔcdɛ ni cia jɛ la rat kɛ nyɛ Nuääri, nyɛ Nuääri kɛ nyɛ rɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaatkä. Jɛn ma thiec jɛ dee ben go̱o̱r ɛ gua̱a̱mɛni bä ben nyuak kɛɛl kɛ kɔn. Guäl ni gaat kɔn kɛ mɛ ci tuɔɔk pan ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal. Guäl ni kɛ. Jɛn diɛ bä lar kɔn Kuäär mal puth yɛn diaal gua̱a̱n te yɛn thi̱n kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt raan kɔn Nuɛrɛ kä nhɔakä yɛ ciöt kɔn nhial ɛn pal kɔn ɛn mama dun mual diɛn.